Haleluya. Ndibulise i-worship team ngegama lenkosi uYesu. Haleluya. Ndibulise, haleluya, osidlalela intsimbi ngaphaya. Haleluya. UKing David, haleluya, uDavide oweyidlala, haleluya, okuthiwa wagida ngelinye ilanga waze kwamabhulukhwe, haleluya, ngoba le ndoda yemthanda uThixo, haleluya, menza into ekeyenza yenzisisise, alibonga igama lenkosi, aqonda uba le nto ndiyenza iyayithinta intliziyo kaThixo. My God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mighty God. Bangcwele, sikule nkonzo. Hallelujah. Sikhumbula imisebenzi katata wethu. Sikhumbula, hallelujah. Mighty Jesus. Indoda kaThixo, hallelujah, eyavuma ukugitshelwa nguNkulunkulu. Hallelujah. Yavuma isandla sikaThixo basiyisebenzise. Hallelujah. Ndibulise unkosikazi wami, hallelujah. Yeni. Hayi, libonge igama lenkosi. Kwabangandazi nokutata uMagwaza, hallelujah. Umfundisi, alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Ndinonkosikazi omhle onoThixo othandazayo. Hallelujah. Amen. Uyathandaza ngempilo yami, malibonge igama likaJesu. Jesus. Hallelujah. Ikhaya liseKokstad. Hallelujah. Mighty Jesus. Hallelujah. Ihlangene notata, hallelujah. Umbiko, alibonge igama lenkosi, 1992. Hallelujah. Ndisebenze makwa, alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Le ndoda yanika ivangeli, yanika uYesu. Hallelujah. Mighty Jesus. Yathi yabona mfanami, ukuze kulunge kuwaphe makwa, iba noYesu. Amen. Ngoba abantu abangenawo uYesu baphelele makwa. Hey, Nkosi yami. Bahambe bayosebenza, babe sebefike bedliwe makwa, bangabi sagoduka. Hallelujah. Wathi into ezokunceda, thatha uYesu. Hey, Nkosi. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sizoya ke bangcwele, siqalise lenkonzo egameni lika Jesu. Bulisa nje omakhelwana, zonke indwendwe, alibonge igama lenkosi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abakhozi bonke nje, izihlobo zalapha ekhaya, ndiyazibulisa ngegama elihle lenkosi yethu Jesu. Sizoya kwimbali ngobomi bakho tata. Ndiyacinga uba izodlalwa apha ku-system. Kunjalo? Amen. Cela sibe sihlabelela ngoba esayilungisa. Sihlabelele nje ngoba. Eyethu indaba ayipheleli lapha. Yes, Lord. Iphelela Thank you, Jesus. emaphakadeni. Eyethu indaba. Eyethu indaba. Bona ayipheleli lapha. Iphelela. Iphelela. Eyethu indaba. Eyethu indaba. Eyethu indaba. Mayibonge inkosi bangcwele. Hayi, sizobe siyifunda ke ngalendlela ebhalwe ngayo apha ngoba mama ikhona. Is okay. Hallelujah. Mighty Jesus. Hallelujah. Ingabe uhlabelela ke. Hallelujah. Egameni lenkosi uJesu. Sizoqhubeka nendaba. Hallelujah. Liselelo thuna ivukile ngonyama jabula jabula liselelo jabula Mayibonge inkosi. Hayi bazalwane, sobe siqhubeka izothi mase right sibuyele kuyo. Amen. Ukonga isikhathi. Alibonge igama lenkosi. Noba iqhele uba sekuqaleni kodwa kuba kuthiwa isalungiswa. Hallelujah. Masibe siqhubeka neprogram. Hallelujah. Sizophakamisa isithethi sasekhaya. Alibonge igama lenkosi. Asibhalwanga ke igama laso, ndiyacabanga uyazazi. Siphakamisa sona sengaphambili egameni lenkosi uYesu. Hlabelela. Isithethi sasekhaya. Thank you, Lord. Wena wafela aboni bomhlaba, wena wasisa isizwe Intaba, ibanothumbo, kumazwe ngamazwe, ibanothumbo kwisizwe. Esizwe. Wena wafela wafela aboni bomhlaba, wena wasisa isizwe ibanothumbo, ibanothumbo. Hallelujah. Hayi kangathi seyikhona abangcwele. Masibe sesiqala ngayo. Alibonge igama lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sibulisa bonke abefundisi Nkosi yami. Kukhona abantwana balapha ekhaya. Hallelujah. Bakhonza kwezinye inkonzo. Banabefundisi baba bakhona apha. Hallelujah. Siyababulisa sibamukela. Hallelujah. Ngegama elihle lenkosi yethu uJesu. Hallelujah. Sibulisa bonke abangcwele ngegama lenkosi uJesu. Hallelujah. Sizodedela ke sophakama sime ngenyawo egameni lenkosi. Sinike imbeko. Hallelujah. Sibe sesidedela. Hallelujah. Thank you Jesus ngobomi bakhe. Amen. Thank you Jesus. Yes Lord. Umntu into ezelwe ngumfazi imihla yakhe mifutshane, izele zinkathazo, uphuma njengetyatyambo abune, ubaleka njengethunzi angemi. Mawethu egameni lomzi wabangcwabi bakwaMpho Funerals, sivumeleni sithi kuni thuthuzelekani. Oku kungofundo ngobomi bukatata uNtobeko Carmelton Mbiko. Utata uNtobeko Hamilton Biko wazalwa ngomhla wokuqala kuJanuwari ngo-1946, ezalwa ngumama uMandayini kunye notata uSmile abangasekhoyo kweli hlabathi. Ungumntwana wokugqibela kubantwana abathathu, ezalelwa kwilali yaseNdukudeni kwidolophu yaseFlagstaff. Uzimanye ngeqhina lomtshato nentombi yakwaXesibe ngo-1990, uNomfundiso Ngwadla. Kuba kaloku impilo yomntwana iqala esikolweni. Funde amabanga wakhe aphantsi eMaliwa Junior Secondary School. Waphuma wayofunda eNdabankulu Senior Secondary School. Nalapho wathe waphuma khona wayoxelenga eGoli ngonyaka ka-1973. Waqala ukusebenza eMagwathi Corporation. Nalapho athe wafumana khona ubizo lwentsindiso. Waqala wangumvangeli waze wathi ngenxa yokukhuthalela umsebenzi wenkosi waya eMthatha Bible College, apho wafumene khona isatifiketi sobufundisi phantsi kwebandla laseFountain of Living Waters Church ngaphantsi kukafounder KGT Khutshwa ongasekhoyo kweli hlabathi. Sutywa kukufa ngomhla wama-20 kwinyanga ye-11 kulo umiyo unyaka, emva kwengulo ende. Ushiya ngasemva abantwana bakhe abasibhozo, abafana abane kunye nentombi ezine, abazukulwana nesizukulwana kunye nomfo wabo omnye. Lala ngoxolo Zizi, Jama kaSijadu, Mtatele, sohlala sikukhumbula. Phantsi kwencwadi yeGenesis, isahluko sama-21, ivesi yokuqala. Ke kaloku uYehova wamvelela uSara njengoko ebetshilo. Kuhle ke utata xa ethe wamvelela uThixo ngokwesithembiso sakhe sokuba ngemini zokugqibela siyakusondela kuye sihlale naye njengabantu bakhe ngonaphakade. Amen. Mayibonge inkosi, mayibonge inkosi nguJesu. Ndiyabulisa ke, haleluya, kumama uApostle Khutshwa egameni lenkosi nabefundisi hamba nabo ngegama elihle lenkosi yethu Jesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bangcwele lo mama, haleluya. Mighty Jesus, kuyena owashumayeza le ndoda kaThixo elelapha namhlanje. Mighty God, haleluya. Evule izwi elithi anikachasi ukuthi kube segazini nizamana naso isono. Mighty Jesus, ndiyacinga umaHebhere 12, haleluya. Thank you Jesus. Yaguquka indoda kaThixo, kwaguquka umuntu ozovela aqonde ngqo ebizweni uThixo ambizele lo. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Apha eguquka khona, haleluya, wakhonza amadoda elisikisike, ekhonza nomama, kunguye yedwa utata. Amen. Mighty Jesus. Uthi ndathandaza ndathi, Thixo, ndipha amadoda, ngeke ndikhonze nomama ndindodwa. Hey, uThixo wamazulu weva, wathandazeka. Bheka amadoda namhlanje aselisikisiki ubangakanani, abizomthandazo kadadwe uMbiko. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Hayi ke bangcwele, so phakamisa isithethi sasekhaya, sizothetha ngaphambili. Cela sihlabelele ingoma egameni likaJesu. Bonge uJehova, phefumlo wam, bonge uJehova, phefumlo wam. Bonge, Jesus. Ma ndibulise kumphathi qubo ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ndibulise kwisifundisi sonke. Ndibulise kubazalwane. Ndibulise ebandleni. Ndibulise enkosini. Ndibulise kumazizi nezihlobo zawo ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ngumkhulu wam ke lo. Sikhuliswa babo siphaya kwindawo ebekuthiwa kusemqwangqweni okanye ke kuthiwa kusendukudini, kwindawo ekuthiwa ikhaya lethu belibizwa ngoba kusendamzini. Bebekhula ke pha obhuti abana bengabantu abazithandayo, bebengabantu futhi kunjalo nje abadle izintwana. Kuhambeke kwahamba bahamba babheke emisebenzini ngendawo ezahlukeneyo, babuya emisebenzini sabona utshintsho apha kubhuti, into yobana ikhona lento adibene nayo apha endleleni. Kuba umuntu uyahamba ahambe adibane nento imngene, ithi yakuba imngene umbone futhi into okokubana lento uneqhayiya ngayo, unebhongo ngayo, ufumene lento kuthiwa ngenye indlela kuthiwe yigolide, into engafane ifunyanwe noma ngubani. Ibingekho ke enye into ebixatyiswe ngumfowethu lo ngaphandle kwevangeli. Ubesazi lento into yobana into ayifumeneyo kumele into okokubana makayityale nakubantu abangazinto ukuze nabo bafane naye. Ibimenza ke lento into okokuba ezinye izinto esifuna into okokubana singamazizi mazenziwe apha emazizini, angazingeni ezo zinto. Futhi bingeyiyo le ndoda evuma noma intoni, ibingavumi ngokuvunyiswa. Ubeyazi yena into ayamkeleyo. Bekumnandi ke ukuhlala nomntakwethu kuba ngalo lonke ixesha xa ufika kuye eyona nto ubeyiphila ibinguYesu amamkeleyo. Laa nto ke ubengafihlisi ngayo, ubengayenzi into okokuba angaqondwa into yobana indlela ayihambayo yena yeyiphi. Ndizama ukuthi ke mhlawumbi omnye umntu unokuthetha ngolunye uhlobo, kodwa yena umntakwethu ivangeli alifumanayo zangaphinde ajike nto kulo, walibamba womelela kulo kwade kwafika ixesha lokokuba abesesimweni sobuthakathaka. Futhi xa ndicinga ubuthakathaka bakhe kuba kusuke kuhamba umlingane, cause ngexesha umlingane esekhona bebehamba kunye. Ungeke wambona eyedwa, kodwa uyoloko ngalo lonke ixesha umbona nomlingane wakhe. Kwathi mhla kwemkumlingane yaqala impilo yanenkene kuye. Kodwa ke into endiyithandayo kuye yeyokokuba noba kunjalo kude kwafika elithuba engakhange ajike nto, engakhange futhi aphume enye into ngomlomo wakhe, beloko ephila laa mpilo. Kuthi apho akhumbula khona ukuba indlela yokuphila komuntu ihambe kube khona ukulibala, kodwa ubethi abakhumbula khona ukhumbula ngento eyodwa, ukuthi impilo yakhe isezandleni zikaThixo. Ngizama ukuthi ke ubhuti akho nto thina besi emnantsika ngayo besimazela yona ngaphandle koba nje ubephethe ivangeli ngexesha lakhe esazihambela pha, kuba nengozi lena ndiyaqonda into yobana wadibana nayo apha ekuhambeni, kuba ke bekungamadoda angangqwashwayo la. Ubungenolithetha izwi ucinga into yobana uzawuphumelela. Ungaphumelela ngolithetha, kodwa masekubuyiwa ke ngoku nemandleni uzobona into yobana uhlangene nezizi ijama. Ewe, alijongi mva futhi kunjalo nje, ngoba ngufakade lo. Ewe, ngufakade lo, nguzizi ujama kaSijathu, luqobo lwakhe ke lo. Ngalo mazwi nathi sibuhlungu, kodwa ke besingeke singavumi uThixo xa esithi kwanele, ngoba umuntu obesiva inhlungu nguye. Ewe, thina besibuhlungu ngenhliziyo, kodwa yena ubesiva inhlungu zokuphila, inyama ingasavumi into yoba enze into ayithandayo. Konke ke sithi ke kodwa ngalawo mazwi, hamba kakuhle zijama, hamba kakuhle zisi, imizamo emihle uyizamile, sekuchiyeke ukuthi ngoku thina esaphilayo, kuba abantu abaphilayo bayatshintsha-tshintsha izinto, benza le namhlanje benze enye ngomso, kodwa sinethemba into yokokuba ubukho bakho phakathi kwethu bube yi-oxygen. Inkosi. Ngempela usemhlabeni uvela ezulwini, uyakuthatha konke Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ah, Nkosi yam, noba kunje family yamazizi, kodwa nangu umthokozisi. Uyasithokozisa. Noma kunje bandla lasefountain, haleluya. Kodwa nangu umthokozisi eshiwe naye. Umoya wamandla, umoya oyingcwele. Ungumthokozisi. Amen. Uyasithokozisa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Noma zisishayile inhlungu zokushiya zinkokheli zethu, kodwa nangu umthokozisi. Hallelujah. Hallelujah. Uyakwazi akwenzayo. Praise God. Ingako uDavide ethi kwizenzo, hallelujah, chapter 13 verse 36. Uthi uDavide, Thank you, Jesus. ngokuba uDavide selisebenzile icebo likaThixo esizukulwaneni sakhe, walala koyise, walala ubuthongo koyise, wabona ukubola. Haleluya, alibonge igama lenkosi. Amen. Nezizi lisebenzile esizukulwaneni salo. Thixo umphumzile, Thixo umphumzile, imisebenzi yakhe yamlandela. Ulinzwe sisithaba sobomi. Sizophakamisa, haleluya, isithethi sakulonina egameni lenkosi uJesu. Cela uhlabelele. Thank you, Lord. Ivangeli yasekhaya le, Ivangeli yasekhaya le, Ivangeli yasekhaya le, Elabathala, elabancane, into yasekhaya, into yasekhaya, into yasekhaya. Ootata befundisi bebonke, noomama befundisikazi bebonke, nootata bebonke abasententeni, noomama, Nkosi yam, nabantwana abancinane, ndiyanibulisa ngegama lomfilo onguYesu Kristu, amen. Ndingowakwandayini ke phaa engqwabeni kwaBandezi, apho kumama wakhe umzala lona ke azalwa khona, angumtshana khona. Umzala kho kwanto, Nkosi yam, phaa ekhaya unothi wayekwasihlupha ngayo phaa ekhaya. Besaphila abazali bam, emane esiya umzala phaya, nangoku bengekhoyo adlula umzala phaa besuka eMagwa nenkosikazi, befika umzala bephila ngezwi, ebethe efika ekhaya kuthandazwe kuqala. Uyawuthi eyibuza impilo umzala abe secule kwathandazwa kwamnandi. Naxa sekuthe kwenziwa yonke into esezenzayo ezikukudla, xa ezawuphuma umzala ebeze kumzala athandaze. Mandithi ningamfumana phi umntu onjena umoya kaThixo? Yho, Nkosi yam ke ndilapha bethunana. Futhi abatshana bakwaNdani bayemka. Kwinyanga ephelileyo besiphaya kuRola, benikwathetha kwangabatshana bakwaNdayini. Hayi noko le nto ifuna ndiyayicela kuThixo. Yini Nkosi yam? Iminyaka yho, ngeke. Kodwa kuThixo kuwenza ngeyakhe intando, kuba thina sihleli apha ngokungazi, neza ngomso izinto asizazi. NguYesu kuphela ozaziyo, owenza ngeyakhe intando ngonakona phakade, amen. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Egameni likaJesu sizophakamisa ke ngoku. Amen. Abasebukhweni bakhe. Hallelujah. Bhalo kanjalo apha. Hallelujah. Socela ke abasebukhweni. Hallelujah. Egameni lenkosi Yesu. Wasu Jesu. Yes, Lord. Wathi sohlangana eGalile. Wasu Jesu. Wasu Jesu. Sohlangana eGalile. Wasu Jesu. Wasu Jesu. Yesu, amen. Aw, Nkosi yam, sizothetha ngosibari. Usibari mntakwethu, indoda ebenombele, ibisithanda, ibisiye ePalmerton xa kuzi-birthday zethu. Kube mnandi ekhaya, kube njeyaya, bekuhle ekhaya, kube njeyaya. Usibari ebengengumntu onochuku, usibari ebesithanda kakhulu, esihloniphile. Kangangoba usibari zange kambethu udadethu, zange khe sithethe ngosibare esenza okubi kudadethu. Bekumnandi kakhulu ukuhlala nosibare, akho kwanto endingayithetha ngosibare. Usibare mhle kakhulu, ingathi umphefumlo wakho ungalala ngoxolo. Amen. Haleluya. Ameni. Amen ententeni. Haleluya. Amen. Ndingumama uNontlanga. Ndisindisiwe. Ndiyamthanda uYesu. Haleluya. Usibari uzeke udadewethu. Haleluya. Usibari sizoba ngathi siphinda into enye ke nodadewethu lo, yi-firstborn kaMasukude eme ecaleni kwam. Iziwa ngumntwana ongasekhoyo oyinkwenkwe kwakuthiwa nguSiphiwe. Kube sekulandela usisi Nomfundiso lo ozekwe ngutata uMbiko. Haleluya. Amen. Ndizophinda into enye bazalwana. Ndinyanzelekile ndiyiphinde lento. Ndirhalela ukuyiphinda. Haleluya. Amen. Usibari wathi ndisenza unyaka wokuqala esigcawu. Haleluya. Wathi usibari ndisenza unyaka wokuqala esigcawu. Ndiyofunda phaya. Yena ubona intombi phaya kwaNgwadla. Haleluya. Wathi uMasukude asoze uthathe indoda yakwaNgwadla, ucinga uba uzothatha yona uyisuse phakathi kwethu. Yindoda le uzoyithatha pha kwaNgwadla. Haleluya. Usibari ndithetha ngaye njengomntu obenyamezela, ngoba wakwazi ukunyamezela for 3 years elinde umkakhe. Haleluya. Elinde ukuba ufuna bani? Ufuna uMakhawulela, akamboni omnye umntu. Haleluya. Akayiboni enye intombi azothatha yona ibe ngumfazi wakhe kweli khaya lakwaDlamini. Haleluya. Nyani ngonyaka wokugqibela wesithathu ndiphaya esigcawu, andifowunele umama athi hey bo, nasi isimanga sabantu bakwaMbiko. Ndandithe mabadlule abantu, ndathi mabahambe abantu bayobona enye intombi, naba baphinde babuya fikiswa. Haleluya, haleluya. Ayi, usibari wancekelela mntakaDlamini, wamfumana umkakhe uMakhawulela. Ebemthanda ngolona hlobo. Haleluya. Ebemthanda ngolona hlobo. Usibari zange ndimbone umuntu omthanda kangaka umkakhe. Haleluya. Usibari inkosikazi yakhe ebeyiphethe njengegolide, ebeyiphethe njengeqanda. Haleluya. Emthanda, emenzela konke, eyithanda ifamily yakhe, abantwana bakhe ubathandile usibari. Yiyo nalento athe usibari noba segula, ndiqinisekile benomthandazo othi mabafunde bonke abantwana bagqibe. Haleluya. Yenzekile intando yakhe usibari, uzela abantwana bakhe, bafunda abantwana bakhe, basigqiba isikolo. Haleluya. Bafumana imisebenzi abantwana bakasibari. Haleluya. Usibari akashiyi inkedama kweli khaya lasemazizini. Haleluya. Usebenzile kakhulu, uwenzile umsebenzi kaThixo, ewulisebenzela ibandla laseGolso. Haleluya. Amen. Hlobo wami, Yes, Lord. Hlobo wami, hlobo wami, Jesu mhlobo wami, hlobo wami. Mayibonge inkosi. Siyabonga kakhulu bangcwele ukuba utata usifundise amakhosikazi ayathandwa. Haleluya. Ayibonge inkosi. Akashaywa, akahlukunyezwa. Haleluya. Siyahamba ke ngoku, sebethethile abantu. Kuzothetha umdala wezinsuku manje. Siyajika lento. Alibonke igama lika Jesu. Sivubuthini usomandla emini nje kule nkundla kwatata uMbiko. Alibonke igama lenkosi uYesu. Sizoyendumisweni, sizohlabelela. Mighty Jesus. Simbize ongabonwayo. Simbize omdala wezinsuku ehle kule ndawo ukuze agcobe inceku yakhe ayisebenzise. Ngicela i-worship team ihlabelele indumiso egameni likaJesu. Kubuhle bokumazi umsindisi wethu, enothando, enothando lwakhe Othatha konke, yebo nginoJesu. Xa nginaye, Hallelujah, bangcwele. Hallelujah. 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 Bangcwele, sisazodumisa. Oh, Utata beyithanda Jesus. indumiso. Hallelujah. Noba ebewuthanda umhlabelelo. Oh Jesus. Siyaxolisa uba kube ngathi alingeni ncama, alivakali kona ikhona into ebhimbayo. Oh Jesus. Kodwa ndiyathanda silungise kafushane. Elowo nalowo alungise inhliziyo yakhe. Kuzoya unwabele emntwini. Haleluya. Elowo nalowo athi, Nkosi, mawungandedluli, kudala kwashunyayelwa, kodwa ngale nkonde namhlanje nami mandifumaneke khona ke. Nomhlabelelo ozothi, Nkosi yam, izulu lakho ndafunyanwa, mandingene, lona likhaya lami. Zosho nje kafushane ngincane, Nkosi yami, inkosi isincede. Haleluya. Hallelujah.